Peppa. Mina olen põrsas Peppa. Ja see on minu väike vend, põsa Priidik. See on otsu emme. Ja see on otsu issi. Peppa. Doktor Hamstri kitkon. On koolipäev. Lapsed, täna tuli meiega rääkima doktor Hamster. Tervist. Tere, doktor Hamster. Doktor Hamster on loomaarst. Kes teab, millega loomaarst tegeleb? Ta ravib haigeid loomi terveks. Just nii. Ma tõin mõned loomad teile näitamiseks kaasa ka. Tema on viirpapagoi Viiks. Tere, Viiks! Kas ma võin Viiksule pai teha? Jaa, aga hästi õrnalt. Ta tundub nii pehme. Tal on pehmed suled. Need aitavad tal lennata. Lendamine on Viiksule võimlemise eest. Kas oskate öelda, mida Viiksul veel vaja on, et püsida tugev ja terve? Ta peab sööma. Õige. Ja jooma. Täpselt nii. Ta peab ikka hingama ka. Väga tubli. Ta peab magama. Suurepärane. Vabandust, preilikosel, ma magasin sisse. Oh, Pedro, sulle kohe tõesti meeldib magada. Joo, preilikosel. Mul on siin üks loom, kellele meeldib ka magada. See on kilpkon. Jaa, kilpkon Tiugu. Tere, Tiugu. Tiugu magas terve talve. Miks tal selline kilp seljas on? See on tema maja. Ta peidab ennast sinna, kui midagi kardab. Kas sa tahaksid talle pai teha? Jaa, palun. Ära korda, Tiugu. Kui vana ta on? Tiugu on 33-aastane. Sama vana kui minu ema. Ainult, et kilpkonnad võivad elada 100-aastaseks. Sama vanaks kui minu vanaisa. Miks ta nii aeglane on? Ta peab oma maja seljas vedama. Doktor Hamster, mulle näib, et Tiugu püüab jalga lasta. Ega ta kaugele ei jõua. Sest, et ta on nii aeglane. Mul on siin veel keegi, keda teile näidata. Dinosaur! Oh, Priidik, siin on kogu aeg ainult dinosaurused. Oi, aga see ju ongi dinosaurus. See ei ole dinosaurus. See on hoopis sisalik Silli. Tere, Silli! Ta näeb välja nagu lohe. Kas ta sülgab tuld? Ei, aga tal on väga pikk keel. Oh! Kas ta magab ka talv otsa nagu Tiugu? Ei. Aga kus Tiugu üldse on? Tiugu! Oh, aeg! Kilpkond Tiugu on jalga lasknud. Olge mureda, doktor Hamster, me leiame Tiugu jälle üles. Äkki ta on lauluklassis? Tiugut ei ole lauluklassis. Äkki ta on nukumajas? Tiugut ei ole nukumajas. Äkki ta peidab ennast garderoobis? Tiugut ei ole garderoobis. Ma tunnen Tiugu lõhna sinna poole. Rebane Ruudil on väga terav haistmine. Tiugu on seal. Tiugu on üleval puu otsas. Ma kutsun parem abi. See on Preili jänese tuletõrje jaam. Tuli! Tuli on lahti! Tuletõrje kuuleb. Kus on tulekahju? Minu Tiugu ronis üles puu otsa. Mida? Juba jälle! Hädajuhtum! Hädajuhtum! Kilpkon ronis puu otsa. Ma ei tea, miks sulle nii väga ronimine meeldib? Sa oled ometi kilpkon. Tehke ruumi! Tule nüüd, Tiugukene! Tänan, Preili jänes. Ma teen lihtsalt oma tööd. Ja minu töö on hoolitseda loomade eest. Kus on Viiks ja Silli? Oi, ma ei tea. Siin nad ongi ja nendega on kõige paremas korras. Tõlkinud Viktor Kulm teksti luges Harja Tompera. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.